Drop it like Tropicc. Mae'n amser I siarad Cymraeg. Let's give it everything we've got. Expressing my opinion. 1, 2, 3. Barod. Begin. Expressing my opinion yn fy marn I. Beth wyt ti'n hoffi? Dwi ddim yn hoffi coffi. Beth wyt ti'n meddwl? What do you think? Mae ysgytlaeth yn flasus. A tasty milkshake drink. Wyt ti'n cytuno? Do you agree? Ydw nac ydw. Falle means maybe. Mae'n dibynnu ar y blas. Well, it depends on the flavour as you ask. Hoffet ti fynd I Sbaen gyda mam? Hoffet ti fynd I Sbaen wel pam? Hoffwn, wir, achos mae Sbaen yn bendigedig. Beth wyt ti'n meddwl? What do you think? A bod yn honest, dwi'n meddwl bod rygbi yn cool. Na, mae rygbi yn dwp iawn, don't be a fool. Don't be a fool, mae well dy fi hoci. Dwi'n ancytuno, ogi, ogi, ogi. Ddyle ti smygu? Na, dwi'n ffit fel Rhys Samit. Mae smygu yn dwp. Smoking so stupid, damn it. Beth am vapo? Are you a vapor man? Na, dim siawns, mae'n wastraff arian. Mae mam yn cadw'n heidi, mae'n ffit. Mae mrawd yn beicio mynydd. He loves his Fitbit. Sut mae'r ysgol? Mae'r ysgol yn iawn. Sut mae'r teulu? Mae dad yn real clown. Sut mae'r scarlet yn ennill? Yma o hyd. Ond sut wyt ti byty? Dwi ar ben y byd. Here's the past tense representing es I ar wyliau gyda Uncle Quentin. Ces I amser gwych. I had a great time. Roedd hi'n braf bob dydd. Every day was fine. Prynais I siaced ddrud o siop yn y dre. It cost me a packet, but I don't care. A bod yn honest, I can't tell a lie. This rap is nearly over. Time to say hwyl fawr, bye-bye. But before we gorffen, let's describe like heroes. If you don't use variety, you'll get close to a zero. Achos mae'n ddiflas, diddorol. You describe in a book, bwyd blasus, tasty food. Wyt ti'n coginio, do you cook? Game gyffroes, exciting game. Film wych, great film. Defnyddiol, anobeithiol, doniol. Gwastraff amser, lot o hwyl. It's so much fun to be in school. A dyma ni felly, so here we all are. Mae rap hwn yn gorffen. Time to go, ta-ra. Rydyn ni'n caru Cymru, lle gor ar byd. Dwi'n byw mewn tŷ teras, ar ben pella'r stryd. Hen wlad fy nhadau, a mamau hefyd wrth gwrs. Land of my mothers and fathers. Mae ci gyda fi, mae cath gyda fi, mae bike coch gyda fi, mae pen tos gyda fi, mae uncontrollable urge to learn Welsh gyda fi. Expressed my opinion. 1, 2, 3. Hwyl am y tro. A oes heddwch? Heddwch.